Ladies and gentlemen. Psühholoogide kohta on üks selline nali, et psühholoogid lähevad õppima need, kes ise abi vajavad. Ja psühholoogidelt seda küsitakse, räägitakse, et ei ole nii, tegelikult on küll. Ja loomulikult ma tulen siia ka teraapiat otsima. Ja teraapirühmades, eks ole, see algab kuidagi niimoodi, et tere, minu nimi on Andero ja ma olen inimesi mõjutanud raha eest. Ma olen kirjutanud reklaame, püüdnud inimesi saada tegema asju, mida nad võib-olla ei tahaks teha. Kõige ilusamad nendest asjadest, mis ma teinud olen, need kannavad nime ühe singamine märkamisaeg. Nende üle ma olen tõeliselt uhke, nendest asjadest, mille üle muhke ei ole, ma ei räägi teile täna. Aga ma tahan teile rääkida sellest, et ma jätsin mõneks ajaks selle inimeste mõjutamise raha eest katki ja läksin psühholoogiat õppima ja teadust tegema. Ja muu hulgas selle aja jooksul ma olen püüdnud otsida vastust kahele küsimusele. Üks on see, et kuidas inimesi saab mõjutada selles valdkonnas, kust ma tulin ja sellega seoses mul on tekinud mõned mõtted ka selle kohta, et millisel juhul see mõjutamine on eetiline. Tahan sellest täna rääkida. Defineerime mõjutamise kõigepealt ära, ütleme, et mõjutamine on siis, kui ma tahan sinu otsust muuta. Et sa käid mingil trajektooril läbi elu ja nüüd ma üritan sekkuda sellesse ja tahan seda kuidagi muuta. Ja see ei ole päris naljaasi. Me võime vaadata, missugused otsused inimesi teevad ja me võime näha, et neil võivad olla päris tõsised tagajärjed. Et kui noor tudeng kuulab neid raamatumüügi iluseid pudrumea jutte ja käib välismaal ära ja kõik oma säästud on kulutanud ja tagasi ei teeninud, see on kurb lugu. Me näeme emasid, kes ei vaktsineeri oma lapsi, sellepärast et Telegram on tore koht, kus lugeda infot ja sõbrannad on toredad, kellega seda arutada. Me näeme SMS-laenu küüsis olevaid inimesi, me näeme kõik võimalikud sõltuvused, eks ole, tubakas, alkohol ja hasartmängud. Ja kui ükski neist asjadest teid praegu veel kõneta, siis mõelge lihtsalt selle peale, mis te poest ostate. Kas teiega on kunagi juhtunud see, et jõuate kassasse ja vaatate, et see arve sai nüüd küll liiga suur ja mul seda kõike vaja ei ole. Et otsustel võivad olla tõsised tagajärjed, rohkem või vähem tõsised. Ja võime küsida, et kes nende eest vastutab. Ja lihtne vastus, mida pakuvad enamus turundus inimesi, on see, et noh, vastutab see, kes otsustab. Mina lihtsalt jagan infot ja vastutab see, kes otsustab. Nüüd kui me mõtleme, kas sa saad vastutada millegi eest, mida sa nagu ei kontrollinud, et kui sinu sõrm vajutas päästikule, aga keegi teine surus seda sõrme, siis sa muidugi ei vastuta väga selle eest, mis juhtus. Nüüd tegelikult oleks ausam öelda seda, et vastutab see, kes kontrollib otsust. Ja nüüd, kui inimesed kontrolliksid oma otsuseid kõik väga hästi, siis kogu see tööstusaru, kust ma tulen, oleks suhteliselt mõtetu. Ja või oleks ta raha raiskemine, mis on ka variant. Ja see tööstusaru ei ole sugugi väike. Siin on üks sõike võrdlus, mida võib tuua, on see, et kui NATO nõuab, eks ole, maailma riikidelt 2% sisemajanduse kogutoodangust kaitsekulutustele, siis peale Ameerika, eks ole, meie oleme ainsad, kes sellega hakkama saavad, ja reklaamile me kulutame igas aastas umbes sama palju. Ja minu mõttes see relva analoogi ei ole siin sugugi juhuslik, eks ole, et kui kuulate reklaami ja turundus inimeste juttu, siis see on ka samamoodi selline, eks ole, sihtrühmad ja räägitakse mingitest sellistest tabamustest ja nii edasi. Nüüd, kui inimesed oma otsuseid võib-olla siis päriselt lõpuni ei kontrolli, siis tekib küsimus, et milline on siis selle mõjutaja nagu vastutus, mida ta kannab. Ja enne kui ma lähen põhjendama teile, miks ma arvan, et mõningaid otsuseid inimesed ei kontrolli ja näitan teile, milliseid ma arvan, et me ei kontrolli, paneme lauale kaks eetika printsiipi. Et eetikast on täna on siin laval käinud palju paremaid eetikuid kui mina, aga ma olen selline nagu praktiline eetik, et selles ametis, kus ma praegu olen, ma pean tegema inimkatseid. Ja need inimkatsed, mida meie teeme, need ei ole midagi hullu, et me ei lõika inimest lahti, aga siiski me peame mõtlema, millisel juhul me võime inimesega teha seda, mida me teeme. Ja meditsiini ja bioeetikud on siis pakkunud meile häidi teid, millest lähtuda.
Üks väga lihtne idee, millest siis näiteks ravimi uuringutel lähtutakse, on see, et sa võid inimesega teha ükskõik mida, millega ta ise on nõus. Et sa jätad talle alles õiguse ja võimaluse sellest asjast igal hetkel lahkuda, sa annad talle piisavalt infot, et ta saaks teha kaalutletud otsuse. Me võime võtta selle printsiibi ja tõlkida mõjutamisse, mis siis kõlaks umbes nii, et mõjutamine on eetiline sellisel juhul, kui ta jätab inimese valikud vabaks. Üks asi tuleb veel juttu sellest. Ja teine väga lihtne printsiip, mis on siis bioeetikast mulle selgeks tehtud, on see, et sa tegutsed eetiliselt siis, kui sa teed inimesele head. Ja enamasti need kaks printsiipi käivad nagu käsikäes, aga vahel võib juhtuda nii, et võib-olla sa esimest isegi natuke riivad, sa lähed näiteks vangide peal tegema katseid ja nii palju kui sa ka ei punnita, vangil on selles mõttes ikka keeruline olukord, et ta saab pärast valvurilt, eks ole, kolki, kui ta ei osale, et siis sa pead nagu hoolitsema sellest, et selleks tõeliselt kasulik sellele uuringus osalejale. Ja me võime mõjutamisega selle tõlkida öelda, et olgu, vahel on selline mõjutamine, mis on võib-olla natukene nagu alatu, aga ta vähemalt teeb inimesele head. Need kaks printsiipi. Nüüd vaatame, kuidas inimesed tegelikult otsustavad. Vaatame kõigepealt siis seda esimest printsiipi, et millised otsused on vabad. Ja siin on mul väga hea meel, et see Tänna Rieli kõne enne mind siin ära kuulati, sest tema tegi väga hea töö, et näidata, et kõik meie otsused ei ole selles mõttes vabad, et me ei kontrolli neid. Me ei ole kuigi teadlikud sellest, miks me üht või teist moodi otsustame. Ja tegelikult see, millest Rieli räägib, sellest on aegade algusest on väga palju räägitud viimase 10 aasta jooksul eriti. On väga palju erinevaid teooriad, mis räägivad sellistest dihotoomiatest inimese mõtlemises, otsustamises. Siin on üks mõned terminid selle kohta, siin on ka pilt sellest, et need mehanismid on ajus erinevates kohtades. Nii et me otsustame kahte moodi. Aga võib-olla nagu oluline koht, millele ma siin peatuks, on see, et võtame ühe näite ka. Võtame näiteks selle, et mõelge selle peale, kuidas te registreerusite teedile. Mis põhjustel te siia otsustasite tulla. Kõigi küsib teilt, miks te siin olete, te tõenäoliselt oskate vastata. Ma olen siin selle ja selle pärast. Nüüd mõelge selle pärast, et kuhu te siin istusite, kui te ruumi tulite. Ja on suur tõenäosus, et see teine otsus on natukene teissugune, te ei oska hästi põhjendada, miks te istusite sinna, kuhu te istusite. Ja siit me saamegi hakata tuletama neid tegureid, mis iseloomustavad neid vaistlike, mina kasutan vaistliku ja kaalutleva terminite paari, et vaistlike otsuseid iseloomustab see, et nad käivitavad tahtest sõltumata. Et teil võis näiteks, te võisite iste koha valida selle alusel, et te nägite kuskil sümpaatset inimest, et tahtsite tema lähedusse istuda või te nägite mingit rea alguses hästi ebasümpaatset inimest, et ei tahtnud temast mööda minna. Ja see kõik võis teiega juhtuda nii, et ei ole väga teadlikult sellest, et neid asjad just teile nagu arvesse läksid. Teiseks, see protsess, mis käivitus võis olla teie jaoks kontrollimatu, et isegi kui te tahate seda peatada, te ei suuda seda peatada. Ja kolmas põhiomadus on see, et see võis olla midagi sellist, millest te ei ole teadlik. Te olete teadlik küll sellest, et mulle meeldib see tool seal, aga te ei tea miks. Nii et meil on need kaks niisugust otsustamise režiimi ja ma ütleks, et ainult üks neist on see, mille kohta võiks öelda vaba. Et on see, mille puhul on inimese autonoomi austatud. Kui inimene otsustab kaalutlevalt, siis on tema otsus vaba. Mis tähendab nüüd seda, kui me räägime mõjutamise seisukohalt, et kõik otsused, mille mõju sünnib läbi vaistliku režiimi, on potentsiaalselt mitte vabad ja on selles mõttes eetiliselt nagu libedal teel. Ma toon mõned näited nendest otsustest veel ja sellest nendest näidetest selgub ka see, et kui te nüüd ise tahaksite teha vabu otsuseid, et mida te peate endaga ette võtma, et olla nagu kogu aeg kontrollipositsioonil. Ja võtmesõna on siin süvenemine. Selgub, et inimest, et kaalutlemiseks on vaja seda, et te süveneksite ja selleks on jämedes joones vaja kahte asja. Et te peate tunnetama seda, et teil on mingisugune nagu vajadus asjadesse süvitsi minna ja lisaks peab teil olema antud võimalus selleks. Ja me võime kiiresti läbi vaadata, kuidas need asjad oma vahel kombineeruvad. Me näeme, et on näiteks sellised olukordi, kus meil on olemas vajadus teha nagu sisukas otsus, aga meil ei ole selleks võimalust. Vanades Euroopa demokraatites on, eks ole, sellised teiesugused inimesed on juba 10 aastat muretsenud nende Bangladeshi laste pärast, kes surevad meile riideid tehes. Nüüd on see teema, eks ole, Eestis ka tõstatunud ja vähemasti nendes vanades demokraatites vähemalt pooled inimesed ütlevad, et mind tegelikult huvitab, ma voodi minnes arvestan sellega, et see rõivas, mis ma ostaks, oleks eetiliselt toodetud, aga samas see info on väga, väga raskesti kätte saada. Ja see on siis umbes selline olukord. Ma tahaks teha nagu sisukamat otsust, aga ma ei saa, sest mul ei ole infot. Siis on teistsugune äärmus, et info on olemas, aga
aga mul puudub mingil põhjusel igasugune motivatsioon. Et te võite korra mõelda, kes teist on kunagi läbi lugenud kõik need lepingud, millele te olete tarkvara kasutades alla kirjutanud. Siis me võime näha valdkondi, kus pole kumbagi. Et inimesi üldiselt ei huvita ja infot ka ei ole. Ja ma arvan, kaks head näidet on üks on see, kui te ostate vett poest ja teine on see, kui te ostate viina poest. Mõlemal juhul on nende asjade keemiline koostis on peaaegu identne. Noh, mingid mineraalained siin seal on, aga pime testist neid eristada ei suudaks järelikult mingisugused nagu kaalutlusmehanisme seal väga ei ole. Ja siis on mõnes mõttes siis see püha graal on see, et oleks sellised otsused, kus ma tunnetan vajadust ja mul on antud ka võimalus süveneda. Ja seda püha graali kõige rohkem nagu ühiskonnas kehastavad. Meil on kaks eluala, mis me oleme niimoodi üles ehitanud. Need on teaduse juura, kus me ütleme, et kõik see vaist tuleb kõrvale, et me peame ainult kaalutlema. Aga muudes valdkondades me näeme, et see lugu pole nii puhas. Nii et kui me tuleme eetika juurde tagasi, me nõuame eetikalt seda, et eetiline mõjutamine on selline, mis jätab inimese otsuse vabaks, siis me näeme, et tegelikult seda juhtub väga harva või et seda on väga raske saavutada. Ja see toob meid selle teise kriteeriumi juurde. Tundub, et päris paljud otsused, mis me teeme, on mitte vabad ja on üsna selge, et neid otsuseid mõjutatakse. See tähendab seda, et eetiliseks mõjutamiseks jääb üle ainult see, et ma olen mõistlikult tegutsev siis, kui see, mis ma teen, on inimesele kasulik. Ja siin võib isegi tekida nagu see küsimus, et nüüd see, millest nagu Arieli rääkis, eks ole, oli üsna ühemõtteliselt selline, et need irratsionaalsed otsused, mida mina nimetan vaistuks, et need on peaaegu alati lollid. Need ei saa olla kasulikud. Ja mina ei ole selles osas Arieli koolkonnaga nõus ja minusugused on veel, et ilmselt ei oleks evolutsioon meisse ehitanud midagi, mis on nagu olemuslikult lihtsalt siuk, et selle üle on hea nalja teha. Ilmselt on sellel mingi mõte. Ja tegelikult on vaistudel mõte. Selle vaistu mõtte seletamiseks vaadakem seda lihakäntsakat. Lihakäntsakas illustreerib siin esimest katset, mis nagu selle mõtte on psühholoogidine toonud, mis on siis kuulus Pavlovi katse, kus koerale anti süüa ja mõõdeti koera reaktsiooni. Pavlov mõõtis ila jooks, mis tänapäeval me suudame mõõta üksikute neuronite vastust ja me näeme, et selles samas ajukeskuses, kus see elevus tekib, millest täna juttu oli, on väga selge vastus, et midagi on mõnusat. Nüüd kaval Pavlov tegi seda, et ta elistas kellukest natukene enne seda, kui ta alati seda liha koerale pakkus. Ja nüüd tänaste mõõtmistega me saame öelda, et kutsu ajus juhtub see, et see sama keskkond või see sama keskus hakkab tööle tsipake varem. Ehk siis, et need neuronid ennustavad selle mõnu või elevuse kohale tulemist. Ja me võime siit üldistada seda, et kõik vaistud on mõnes mõttes nagu ennustused. Et see, kui ma teen vaistliku otsuse, siis ma kasutan mingisugust nagu vihjet selleks, et ennustada tagajärgi, ennustada tulevikku. Ja me toome ühe inimlikuma näite, ma toon teile ka. Kui te käite koolis, siis meile antakse hinnanguid. Enamasti vähemalt vanasteks ole hinnangud anti punase pliiatsiga. Ajus juhtub sama asi, millest ma rääkisin, aga vastu pidi. Et ajus on nüüd ebameeldiv tunne, mulle hakatakse hinnanguid andma. Ja nüüd on üks uurijate rühm väidab, et sellega seoses on meil punase värviga tekinud vaist. Et punane värv ennustab meie jaoks sellist nagu olukorda, et mulle hakatakse kohe hinnanguid andma. Ja üks viis, kuidas seda tõestada, on selline, et inimestele antakse erinevaid loovust nõudvaid ülesanded punase ja sinise laua taga ja nad on oluliselt loovamad sinise laua taga. Selletus on see, et punane ennustab meie jaoks seda, et kohe hakatakse seda asja hindama, mida ma olen teinud ja see tõmbab loovust maha. Nii siis, vaist on ennustus. Kõik vaistud on ennustused, et mis keskkonnas, kuidas keskkond on üles ehitatud. Ja nüüd ma jõuan selle küsimuse juurde tagasi, et kas vaist võib olla kasulik? Et kas ta on alati rumal või ta võib olla kasulik? Ja ma väidan, et vaist on enamasti kasulik, kui ta on tõene, kui ta ennustab õigesti. Ja nüüd me jõuame selle kasuliku ja mitte kasuliku, ehk kahjuliku vaistu juurde ja me näeme, et nii kaua kui vaist on tõene, nii kaua on ta inimesele kasulik, nii kaua on vaistlik otsus põhjendatud ja mõistlik otsus. Ma toon selle kohta ka ühe näite. Siin Arieli küll natuke tõmbas arstidele vett peale, aga et üldiselt arstid teevad oma tööd väga hästi. Ja tänu sellele on meil tekinud vaistlik usaldus arstide vastu. Et me usaldame oma tervise nende kätte ja sageli aru saamata, mida nad meile soovitavad ja miks, tee mind ainult terveks.
Ja see on üsna mõistlik vaist, sest arst tõesti, kui keegi üldse terveks teeb, siis teeb arst, eks ole. Aga nüüd me näeme, et mõnikord see vaist viiakse teise konteksti, et näiteks arst läheb poliitikasse ja me usaldame teda seal ka. Ja tegelikult selleks ei ole mingit põhjust. Ta võib olla hea poliitika, aga ta ei pruugi. Nii siis väike vahe kokkuvõte on see, et eetiliselt on siis kaks printsiipi, mis võiks teha mõjutamise nagu heaks ja lubatuks. Üks on see, kui ma mõjutan nii, et inimeste otsused on vabad ja vabad on inimeste otsused siis, kui nad saavad kaalutleda ja nad saavad kaalutleda siis, kui neil on võimalus ja vajadus süveneda. Ja teine printsiip on see, et kui otsused on kasulikud, siis ma ka mõjutan hästi, eks ole. Et kui ma võtan mingi rübliku kooliõpetajana, panen ta nuttes õppima matemaatikat ja temast hiljem saab tore inimene, siis ma ikkagi olen käitunud eetiliselt, kuigi tema valik õppida polnud sellel hetkel sugugi vaba. Nii et me näeme eetikas mõnes mõttes niisuguseid erinevaid tasandeid. Et üks tasand on see, et kõik on maru hästi siis, kui ma mõjutan sind nii, et ma esitan sulle argumente, mille põhjal sa saad kaalutleda ja sa jõuad parema tõeni ja saad targemaks. Enam-vähem sellisel okeil territooriumil ma olen ka siis, kui ma ei mõjuta sind nagu vaba ja kasuliku otsuse suunas, vaid vaba või kasuliku otsuse suunas. Et ma võin teha sinuga igasugu trikke, aga nii kaua kui sul on õigus ja võimalus sellest taganeda, sul on õigus ja võimalus kaalutleda, on hästi, või siis ma võin teha asju nii, et need oleks sulle kasulikud isegi, kui sul ei ole väga nagu võimalust sellest eemalduda. Aga nüüd jääb üle üks lahter. Ja siin ühes lahtris on nagu kaks mehanismi, mis on ohtlikud ja millele ma arvan tänapäeva mõjutamises, millele nagu ebaeetiline mõjutamine võib toetuda. Üks nendest on siis võlts vaistu tekitamine ja teine on vaistu käivitamine vales kontekstis. Ja ma toon siis mõlema kohta näiteid. Kui vaist on ennustus, siis, ja me nägime, kuidas vaistu on võimalik omandada, eks ole, et on kelluke ja on lihatükke, need käivad sageli koos ja niimoodi tekibki vaist, siis täpselt sama asi võib juhtuda teiega siis, kui te vaatate korduvalt mingisugused reklaame. Siin on üks uuring, mille ma olen ise läbi viinud, kus me näitsime inimestele telereklaami, mis on naljakas. Võibolla kellelgi tuleb meelde, kus metsarahvas teeb Kimi Räikost järgi. Ja mõõtsime samal ajal inimeste emotsionaalseid reaktsioone ja ka küsisime neilt, kuidas neile see reklaam meeldis. Ja siin on see, mida me näeme. Me näeme seda, et inimesed ütlevad, et see reklaam on päris lahe, algusest peale hakkavad seda ütlema ja niipea, kui jõutakse kaubamärgini, jõutakse selline, et tule nüüd meile ostma, siis inimesed saavad väga hästi aru, et see ei ole tegelikult naljakas. Aga kui me nüüd vaatame seda punast joont, mis mõõdab seda, kui palju inimesed niimoodi mitte teadlikult natukene naeratavad, et me mõõdame naeratavust lihases olevat aktiivsust, siis me näeme, et see naeratus ei ole tegelikult veel selleks hetkeks kadunud, kus seda brändi näidatakse. Ja kui seda nüüd korrata ja korrata, siis on võimalik tekitada nagu võltseos selle vahel, et on see bränd ja on see positiivne tunne ja nii võibki juhtuda, et tegelikult see bränd ei tekita minus mingit positiivset tunnet, aga minu mälus on talletatud vaist, et nii see on. Ma toon veel mõned näited. Siin on kujutatud Playboy modellide keha kuju erinevate aastate lõikes. Oluline on see, et see on kogu aeg Playboy modellide kehamise indeksit erinevate aastate lõikes selle populatsiooni keskmise suhtes. Oluline on see, et kogu aeg on see kehamise indeks väiksem, kui oleks normaalne. Ja nüüd Playboy ei ole muidugi ainuke ajakiri, kus on liiga kõhnad tüdrukud ja liiga trimmis poisid. Ja kui ma nüüd seda vaatan, eks ole, siis mul tekib ebaadekvaatne arusaam sellest, milline on nagu keha kujude jaotus keskkonnas ja ma võrdlen ise ennast sellega ja loomulikult ma teen vale järelduse. Et ma teen, mul tekib nagu vaistlik arusaam ise enda keha, seda nimetatakse siis keha kuvandiks, et see läheb nagu paigast ära ja see võib viia teatud probleemideni. Sama asi juhtub täna Facebookis, et kui ma lähen oma Facebooki, eks ole, login sisse, siis seal inimesed kõik räägivad, kui hästi neil läheb. Minul ei lähe kogu aeg nii hästi, siis ma teen järeldus, et teiste läheb oluliselt paremini kui minule, me tuju nagu halveneb. Ja need on kõik näited, mis tuginevad reaalsetele mõõtmistele, et see ei ole ainult udujutu. Ja võibolla kõige teravam niisugune viis, kuidas saab tekitada võltsennustusi, on narratiivid abil. Et on võimalik jutustada inimestele lugusid, ükskõik mis meediumis, olgu see sõnaline videos, teles, teatris, raamatus, niimoodi, et inimene saab hästi tugeva kogemuse ja sellel kogemusel võib olla nagu olulisi tagajärgi sellele, mis moodi me maailma näeme. On üks ajalooliselt viidatakse näiteks romaanile Onu Tomi Onnike kui ühele olulisele
tegurile, mis aitas Ameerika maal inimestel aru saada, et võib-olla must inimene on ka inimene. Ja arvatakse, et selle mõju oli oluliselt suurem kui kõik võimalike selliste nagu ühiskonnategelaste ja filosoofide ja ilmselt ka mingisuguste statistiliste mõõtmiste mõju. Nii et narratiivil võib olla hästi tugev mõju. Ja neist ma teile ei räägi, aga sellest räägin küll. Ma siiamaani olen siis tutvustanud teile seda, kuidas on võimalik tekitada võltsvaistu, valevaistu, mida sellist reaalsust, mida tegelikult ei ole ennustusi, mis teie peas on, lähevad käima, mida tegelikult pole olemas. Ja teine viis, kuidas nagu üsna kahtlaselt eetiliselt mõjutada, on siis see, kui ma käivitan vaistu, mis mingis kontekstis on õige, aga ma käivitan ta vales kontekstis, ehk siis nii nagu see arst, kes läheb poliitikasse. Ja siin on üks minu mõelest hästi kift, hästi võimas uuring, mis illustreerib seda, kuidas me kõik tunneme teatud nagu vaistliku kohustust vastata heale, heateole samamoodi. Ja see uuring kvantifitseeris või illustreeris seda sellepi, et uurijad saatsid laiasi küsitlused inimestele ja palusid neile vastata ja siis varieerisid seda, et mida selle vastamise eest pakuti inimestele. Ja selles esimeses tulbas kõige vasakpoolsemas pakuti neile, ei pakutudki midagi. Teises tulbas öeldi, et täitke see ära, et saate $50 palka ja ülejäänud tulpades anti nii palju raha kaasa selle ümbrikuga, nagu te siin näete. Ja nagu te sellelt jooniselt märkate, siis kõige tõhusam oli raha kohe kaasa panemine ja see juures käitusid inimesed selles mõttes täiesti jaburalt, et see raha, mis pandi kaasa, võis olla väga väike ja inimesed sellegi poolest tundsid kohustust teha see vastu teene, sest nad tajusid, et neile on tehtud just teene. Ja sellel mehanismil tuginevad mitmed sellised üsna kahtlased mõjutamisvõtted, nagu näiteks siis sellised kodudes toimuvad müügitöö, kus minu kohustus oma sõbra vastu olla vastutulelik ja aidata teda kantaks üle rahaks. Ja ma isegi ütleks, et mõnes mõttes see sama teema, mis korra on siit läbi läinud, et kui keegi teie poole pöördub ja elistab, et tere, kuidas sul läheb, et järgmisena küsid, et kas sa saad mulle teine teha, siis ilmselt nagu taotleb natuke seda sama mehanismi, et ta on just kui mind kuulanud, olnud mulle heaks see abiks, nüüd on minu kord olla talle abiks. Need on ainult mõned näited, millest ühe ma pidin isegi vahele jätma, aga nad minu jaoks nagu toetavad seda järeldust, kuhu ma siis nüüd jõuan. Et see niisugune teoreetiline mõte, mis ma täna teile pakun, on siis see, et mõjutamine on eetiline, kui selle eesmärgiks ja tagajärjeks on kaalutletud või kasulik otsus. Et kui te mõjutate, siis proovige mõelda selle peale. Ja nüüd praktilised järeldused sellelt on esiteks see, et kui sa oled otsustaja, kui sa kardad, et sind mõjutatakse, siis ma olen täna näidanud teile ühte võlunippi, kuidas te saate ennast alati kaitsta ja see on süvenemine. Nii peab, kui te süvenete, nii te liigute sellele kaalutlevale režiimile ja teiega ei juhtu midagi halba. Kui sa nüüd oled mõjutaja, unistad karjäärist suhtekorralduses ja reklaamis, siis sa võiksid teha sellise ahela läbi. Esiteks küsi endalt seda, et kas see, mida sa taotled, kas sinu mõjutamine on selline, et see jätab inimesele võimaluse süveneda ja teha kaalutletud otsus. Kui jah, siis on sinuga hästi, siis lase edasi. Kui ei, siis küsi seda, et kas sa mingil moel lood võltsennustusi või käivitad neid kohatuid vaiste, nii nagu ma teile näitasin. Kui ei, siis on sinuga ka enam vähem hästi. Kui jah, siis ei jää sul muud üle kui see, et sa pead endale ütlema, et see, mis sa teed, on inimesele kasulik. Sellepärast, et sa kasutad otsustamismehanismi, mille üle inimesele ei ole täielikku kontrolli ja seetõttu võtad osa vastutusest selle otsuse eest endale. Aitäh!